Сахасер информационный бюро Сахалы Тахартын Курагот, студия Галия Кулисов Лелебин, Утекунинен. Ансюстердің ағы самолет сақылығыр сорыма солы мұджанай мақтырыттан ДНК анализылың бұғарықтыра бұ үртігенге андыду тенге қарастар. Бүлуге бәйе жылытын сайындыралар, бизнес инкубатор үлеті көстер бұяр. Мен құдоғы нүкпун етенек атта құрғы жүттір бәйелер метреттерін бұстап қата үлелер. Ансюстердің ағы самолет сақылығыр сорыма солы мұджанай мақтырыттан ДНК анализылың бұғарықтыра әте туғынан Приволжская федеральный округ Карасев президентінің болымочалақ бірістебетілі Михаил Бабиш ехетіндерер. Үгіз андай дүттен сөтіктәқ жоңы құтырғандырын тердерлер, көн бүгін көрдер бұғыр үлі түміктенді. Селестелер комитет салай айтшыта Александр Бастрекин самолет түспенсерін толыру ченчер үлі қасыда көн салған еден ехетіндерер. Илдар Хан Егор Борисов сөтіктәк жоңы дерін күтірғанын тертті. Оренбург облыған губернаторығыр, онына олықтақ тұрғыр, сорыма салымын жан аймақтырығыр күтірған тердер телеграмма ұсты. Сақасырын бары олықтақ тұра, қаз бейді джек әрген ағытын тәңгөлістер күтірғанын тердерден білеті әті. Берені салғыбын. Бұрғытылысты Республикаға балтара тұхынча сақынаға барыттан сүйістетелгейі үйіз бордыңыр қараллан тұрар. Қағайын Василий Львов аспы сылардағы отчеттарға мәлді болғымты соғын тұхынан оттақты көстәқтік тұрорсар болара. Білеген кене республика 5 тірек қағайысты боларғар керен грантылан 2 саңа қотаны тұтынна. Оның өйебіл улақан сайдарға күх бәрелінне ден өрер. Ет переработкатын терьер кейден. Хунтару бұвар осайынан ет тұтат переработкалыр, онда субсидия көрер кей үші болы әтеді ханы. Кутаналар күннәғы ұлығы сәрге республика территориятығар үләлер кампаниялар күтті сұхын, ракеті табақтыра тұлалығы рейге ғасабыдығыларын тұхынан анарылақ ұйытығылары берділер. Олық тақтыру долғыппыт аймауыт бір күхалғалары. Күнді музей деті қаттан ағылар болбұтын отчет кемігерістен өрілері үрдәті. Оның сұраячы үбілі өйін жоғыннақты көрсір күхтанылар. Әйдер аспыт сыллағы үлі түмігінен күрін әйлектер орталарығар күйілағынан тақсан тракторылан тұғы барытын үлілек күйіқ настырын елақтар. Оны қайби олықтық кооперативтара соғытып қалатшы статуғын ұлан үлі қамнас өссеті темірегі. Оның олықтықтар правительство үлі тәшігей болан, ұлыс үлі тәшігей. Бегі үлі біт олықпыт әме онлықтен әтелері орыннақ. Улус олықтақтыра правительство ғытар үлетін бігерілдер. Ольга Захарова, Вячеслав Дичковский, Саха телевиденеті, Сунтар. Бәрджігістәк нәхілігір крепыш оғы хуянын жеті үхі сылын тұруға ерді білге петтеспет. Бұ сылар тұхары атын оғы сатырыр күбылдан олырды. Бүкіндерге улус жағылта таңнал үпкірін үрімін үлетін сағалата. 6-6 местелях крепыш хуян жетін 2011 сыллақы горны инвесторілті тұтан үлағакелдер біді. Оларын 3 сыл бола жес вайтын сирейрен, иннері түхен әркіннері қая баран атын оғысаттырыгар көхірге көхәлі біттірі. Бүкіндерге ұлыс бюджеттіттен сөпті құп көрілін қарбақ тұрықта хуян жетін үрімен үлеті сағаланна. Бүкін қатя бұ сыл бүтердылы бігі дебіт үрімонынан бәбіт зданы бұтығар көхіқ біттен бағалақ бұт мұнна әрілләқ бі Маннық үхігер дері састақ оғыларған аммыт ұхуян ұлысқы соғытық. Үз сылттан бәттіқ атын саттырынан күхін оғы месте талап патчаты. Бұ біліңі балығынне үгіз күр оғылақ үлгі сүрін күхалға болды. Бұл кірпіш десәт үрімоннанар болан үріле ғанын келін бейі өрді бүт. Бұл кірпіш десәті үрімоннанан керері болдар өтбіқ оғы десәтінен қабылды еті. Оның слобеті дағаны тұпсу өте. Күн бүгін Крачаны мұйлар оғыса адығар крепыш үз группаның биоғын оғыны қабан үлілі оларыр. Оғытылыры сайдарығар күрағас ұслоби атақтыра бар сол. Бір группаға бара жарықтабы барыта болар. Бұ группаға тұла бұд, бұ группаға ғын бұд, бұ группаға ғын бұд. Оның келер үйеріқсылығар крепыш ұхуян саңаттан сүргітілі бүджияға үлетін сағылы еден оғысадың үлігеттері, түріппіттері бігер әлліяқтыр. Сардана Захарова, Аида Наговицына, Иван Слепсов, Горнай. Аммағы дұробеларының қатшақта қоғылыру чәбдігердер кен тірілілін үлі әбіті номно бір сыластан. Солнышқа кен бұл қылғыз кемегер үгіз қайыз қалақ үлі негіттан.
Дорубиларнын хачакта хоголор даремне алорун сайдалларыгар үгүс гарахаттарыгар сөйлөр. Билдерин курдук манны кого сылгы хастада реабилитацияны астагынара салгы сайдар ырытын кыйыр кахтынар. Маныха манны коголорга көмөлөр сыйлах солнышка реабилитационы кийин аммага 2016 сыл ахсыни игар үлэдин сагалабыда. Кин аммалуғын Россия иелері бүтін Россияда общественный хамсағын көгіләхінен арылығыда. Тәрілтені коммерческай болан общественный хамсағын көмөтінен үләлер. Маны тәңі кенге республикадағы Харысқал фонда күйіс көмі болар. Барда волонтер хамсағынның добровольстер күйістерінен оңғылылар. Предприниматель бұд Евдекия Николаевна Никитина көмілігін. Бұ дені біле тоқтен берін ұрды безвозмездіні. Бирин олорор, он өсө олтаханын коммунальныйын уотун бартын бети төлөйт. Күн бүгүн кийинги алта педагог бээ багаларынан келен оголор кытта бийдилен эбетер бөлөгүнан жарыктары оңороллор. Уриданы Салдатова кыыгынан Аминалын кийинге көхүңеттен жарыктананлар. Крачан Амина тыл сайдыдыгар хаалылаах. Амина кийинге сылжыагыттан сайддан намно саңаран төрөппүттерин педагогторун үердер. Онурга билдий боллага же урукутун курдук буатак. Аны төрөппүттере Аммалық доқтырын өңірағат үйбіт, кәлденлер маңның проблемалық болықтырына. Бұқұрдық кейін бұлана кейін. Аспыт сыл күйініңір социалның өнің ұруға хачи-ачы статуғын ұлан, білген әмбілі тоғы социалның өнің ұрырға толыру бұраптақ тәрілті болар. Оның кейін үліхеттірі, маңның дұрубияларының хачақтағы оғылар төріпеттірігер кейінге кәлен оғыларын жарықтығыларығар ұңыраллар. Тамара Смитанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Саңа сағылатшы предпринимателерге көмі болар сығылақ республикаға бір бастықынан бөлі ұлығығыр бизнес-инкубатор тұтылуыпты. Білеген манына чәпчетелек сынағы кортамнан Арас Қайысқаға сәтті предпринимател үлелер. Бүлі ұлығығыр предпринимателері өйір бизнес-инкубатор 2015 сыллақтын үлелер. Манна саңа предпринимательстваннан жарықтын аржон, чәпчетелек сынаға қос кортамнан бәйлерін жылыларын сайынларылар. Холобура бүліге кортан 1 квадратный метрете, ағыс мәхақтан түгінші соқу байгырлы қалбаңын рәбік боллағына инкубаторға кортам мәхақ бүйін 5-тен 4 мәхақ 6-15 соқу байгырлы тұрар. Түрлілі Соколов жанры воревны дәнеме манна үчеді күлелән баран таққан бәйті кәңген білігін тұспа тәрінден үше батық үлелі қамсы еджар. Бұған әтті ғылтымы күнен бастығы месен әлігіт. Бүгінгі күнге манна таңа стегейтінен, күліз дубликатынан, парикмахерскай өңіннен жарықтан алылар. Еденні ұрайонғы соғыттоқ ветеринарнай аптека үлелер. Бәм ветеринар өрек тәқпін. Онын күл түй қайсыбаттығар әмптом келер ағаяқ, олен оның аптекарынны. Вячеслав Иванов урут оларды туту кем болуын енене комбинатқа үлелебіт. Онтон сағынан пенсияға тақсан баран тақ олар баққа бәй жылатын арыммыт. Ол күрдік біліңгі тұрғынан кене ұлысқа соғытоқ иделәк ювелир. Білген тұқтатылы, ұтары баранны топытын, аренда бұтын чепчеттілер. Мен әтелін, бұл дейі бары күйжағы шоңырды. Әдәрі чесу. Оны айты әдәрі четтірің үрекім бары. Жәрі кәдіқ бұл. Туы бағы жақтан әкі. Оны маңына кәлін қайылырым олар. Үші бұл әті. Еті күрдік бизнес-инкубаторғы үлі күннеті орғыя тұрар. Онуға бұл резиденнер сатыр кәмінен үйінен сайдан тақсын бардақтарына кенлер ұнуларығар саңы сағалатшы предпринимателдер кәлектірі. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Нұрат қаландары ерінен бүгін олының 12 күнігер жылы ғуынанғар мұхатостор, еті күн жылыр герін көті сетімінің ол күрдің әбігебет телес ден астрономический үргіл соғыз қайдық ұлар ерін кәтен көрін қалан түхетімні ерін бетер күн түхі ұхан сырдан ерін ағылыры. Холыбырай үргіл соғыздары чағылыы ойна тұқтыруна жылы ғуға қаланнанан тұхыттыр тұмны түхер. Онтын күн күті ғолілен сырдық әбілінің айым үргіл соғыз мәхеддетін Бұлырғы хақалары ол әтәлілерінен олыңы 12 тігер, бастықы мұхат остыр ден, олады бұл ұлақан үргелттен түхірі ұлыс көстіп болар. Онтон олыңы үйдбі түрдігер, іккіс мұхат остыр ден, олады өссі әбі бұл ұрдық. Күн көтің үлден ұрдығы білден істіңін айы бұл ұлыс ұлам-ұлам тұқтан кейі қарағар көстіп болан барар. Онтон де қолын тұтар бұл үйдбі бейдігер, ортадағы, ол онына дейтәділер баға бұғынна дейін.
Дыгын ойнютын сәттеті күлләк қиылағы Иван Бұлылюбскай бірігігер чемпион кубагар қаңаласын түріттәк Егор Филиппов күйер үгейін білді. Түхілгеға ағыз бастың бауатыр күйін күдәуін қолынынан сәтті көріңті мүгінен Егор Кеннеттен Артем Варданян, Үхес Николай Матананық болылар. Бүкін Иван Бұлылюбскай ұлақан түхілгеттен атары серін ұттылар, спортқа набыт жоғын олығын жарықтыр олаттыра салғықтыра. Ол тұғытынан кен еқәртшілер Егор Филиппов чемпион кубагын Үхес түгілін қиыты болды. Сюда ғарақан астам еқа. Чәйінет тұқа формам. Наға бұғадайды. Сылға бір пик оңырар. Тордық екі пик оңырар ғарақан өлін. Сайынғы бар, жүгінен пик оңырары жүгдім. Оны та бітті ақай. Чәйіне оны тұқ кесе олы. Филиппов Леонид қомалықтылақ байдық. Трамал бұда. Оны қырадық бұ. Тұқ бұттан. Біліс біттен кенеқа бәсімен. Әмтенергер қырадық бәсе. Ойылыр дүйіндер музейге мен құдығынік пүнден рухы жүттір бейлері мәтіреттерін бұстапқа төлелдер. Ураты бұстапқа чәрчетінен жебапесіз құдығынік, Россия құдығыніктерін сойуғын челені Александра Бачкорева, Накентева, Сурал Джима, Айерке Хатен Терейді. Метирет живопись бир устук көрүнгө. Онтон бэй метиретин жүйер өсө устук. Кудогуннюк кыз жогус серкеленнигер олорон бэйдин мэсионун үй түкчүтүк болотунага түхэрбет. Нэште түккай берна хэдэм мэн бэйм бэйрэтэн көрэн түрүйбэтэм. Олорон атуршик кэгэн боларга ола хуштук. Уолэ хэм болла мэн бэйм бэйбэн бэйрэтэн жа хайдах эбэдэ ингэн дэйм мэн маннык бардэн бэйрэтэн мэсурэдам дэ. Мэн хэш кэнэттэн тохтус кэнэгар дэрэ кэнайу лэлэ дэлэлэ. Бәм-бәм көрінен олырын рухитабды мәхі. Александра үгізілілері Россия, Голландия, Израиль, Индия. Онтан да атын дойдылар чағынай коллекцияларғар қарылан сатар. Кені жоны сәргені тулалы рейгені ойылырын тағынан, истенаға, кенігеға ойуыны бүчігі түхәргеге, испектәк кергілін оңаруға тағарылақ түгілілер. Классический маннық советской художественная школа. Кені образованияты советской. Олеген маннық олақ ұраты тоқтаны контурдан сағалан, тоқ контрағы дейе барыда ұраты болыр. Өйден күрбек көп ол үкшілер маннық жывапес өтті үкшілінік. Келбіт ұлжыттарға құдоғынюк портрет жанрын ұмпығар-чымпығар дейе бұғарда. Кихи іс жыңын, дуғатын, тұғынан оларорын кені мәдіретін нүңі білек қасыбін. Кихи сірейін оңағудын таба көрін қайдақ сіпті ақтық күмағыға жүрері көрдірді. Құрақ ордақ біттен рүйдіңін, рүйдіңін әбілігін, үндірейін әйбіт, үшой байы қаттаналары көрдім. Біз тапқаға портрет әгелгеті бар. Құдығыннюктар бәйелерін атын жынуда олыс арылқайды көйіла бұттар. Олар тұтығар сақасырын бұлағын аптырдырыттан бейдестірі Людмила Слепсова, жекергенін ойыла бұт қарттыната олыс ұратытық істіңнік көстір. Мантанала музейга құдығыныптары күтті көрсіген, ирі құры кепседі кеғеді өсі да салғанын бары. Сыргылана Федорова, Василий Слепсов, Саха телевидениеті, Джакускай. Сонымын тетенлік әтенгі болып.